ovdje je u stvari problem što sam stavila 16:9. U stvari uradit ću novi prompt. Prekopirat ću, ali ću sve ostaviti isto osim rezolucije fotografije. I sad ćete vidjeti razliku. 9:16, hajde 2:3 i enter. I pogledajte sada koliko je rezolucija fotografije, to jest format fotografije bitan, jer ne mogu se vidjeti leteći sastojci ako ne stavimo pravi format. Ali ono što je zanimljivo jeste baš ovdje, evo pravi primjer koliko format fotografije utiče na samu fotografiju. Pa hajde da uradimo još jedan prompt. Ovdje ću staviti 9:16. Stilizovanje 1000 i objasnit ću kad budete pogledali fotografiju. Enter. Možda sam trebala da stavim srpske šljive, čačanke na primjer. Uradit ću remix ovdje gdje je prašina i malo izmeniti prompt. Ovdje ću, izbrisala sam nepotrebne stvari. Ono što je Midjourney poboljšao ove godine i na čemu još dodatno radi jeste da sada možemo pisati prirodnije promptove i dobiti izuzetno dobre rezultate. Tako da sada je potrebno samo enter. I evo, dobili smo prašinu, a ne vodu. Jer ako se vratimo, pogledajte na ovim fotografijama, znači samo na prvo je prašina, a ovdje je voda, mada zaista nisu loše i prirodnije su naravno sa vodom. Međutim, ako želimo prašinu ili da se igramo sa nekim drugim proizvodima, znači ja sam ovdje stavila šljivu, može biti šta god poželite, može biti i parfem, može biti i neka krema, puder i tako dalje. Eto, eksplozija prašine. Hajde da probamo sa dimom. Hej, ne zaboravi da me zapratiš.